Alondra, vengo de la Facultad de Enfermería, la UAS. Aquí les vamos a hablar sobre lo que es la auscultación de la frecuencia cardíaca. El concepto de esta es saber los latidos que se presentan en el feto dentro de la madre. Aquí nos podemos dar cuenta hasta la semana sexta, ya que es cuando se presenta el corazoncito en el feto, y ya desde la semana sexta ya se puede saber cuál es la frecuencia cardíaca de él. Para esto lo que vamos a utilizar es un reloj segundero y un estetoscopio de Pinar, el cual nos servirá para saber los latidos del corazón. Lo colocaremos en la parte más corta o más chica, en la parte de la madre, donde se encuentra el corazón. Tenemos que auscultarlo para saber dónde se encuentra más o menos y poder ponerlo en posición para poder escuchar exactamente sus latidos. Después colocaremos la mano en la madre para escuchar sus latidos también, y el reloj segundero tenerlo enfrente para estar midiendo cuántos latidos presenta el bebé, y nos colocaremos en esta posición. Y después del minuto podemos sacar la cuenta de cuántos latidos fueron y registrarlos en la hoja de la presentación de la madre. Por esto, en este proceso tenemos que decirle a la madre que se relaje. ¿Para qué? Para que el bebé esté en buena posición y no nos dé una frecuencia negativa. Entonces, eso sería todo de mi parte. Gracias.